Croeso unwaith eto I lolfa fi, gobeithio bod chi'n barod I wneud bach o waith. A y gyd sydd angen yna chi heddi yw mop neu brwsh neu unrhyw beth gyda polyn a bach o egni wrth gwrs. Nawr, ni gyd wedi joio'r Pasg a siwr o fod wedi bita fwy o siocled na dylwn ni, felly mae'n amser I llosgi peth o'r calorie yna heddi. Reit, ni'n mynd I ganolbwyntio I ddechrau ar y coesau, a fi moyn I chi ddal y polyn gyda un llaw, cadw'r cefn yn syth, y bol yn dyn a'r gen I fyny, a fi moyn chi camu mlaen a nôl. Dy un cos yn unig, y cos agosa i'r polyn, gan gadw'r cefn yn syth a'r gen I fyny. Mae yna dueddiad o wneud hwn ac edrych lawr i'r llawr, ond fi moyn chi gadw I edrych ar y sgrin a dilyn fi. Iawn? Reit, ni'n mynd I deg ar un ochr a ni'n mynd I deg ar yr ochr arall. A cofiwch, y mwyaf isel chi'n mynd, mwyaf anodd mae e. Felly, newch chi beth sy'n gyffyrddus I chi, a wedyn wrth bod chi'n cryfhau, chi chi'n mynd yn is. Iawn, bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn chi. Nawr, newid dilo. Wrth gwrs, y gos yma sy'n camu mlaen tro yma. Gofiwch chi gadw'r gen I fyny a'r cefn yn syth. Bant â ni. 10 bach eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn chi. Reit, y symudiad nesaf, mae hwn yn dda iawn I cyhyrru'r penôl. Felly, be fi moyn chi wneud yw dod i'r polyn o'ch blaenau, coesau tyma bach ar led, unwaith eto cadw'r bol yn dyn, y cefn yn syth a'r gen I fyny, a fi moyn I chi suddo lawr a nôl lan. Iawn? Lawr a nôl lan. So ni'n neud squat. Na I ddangos I chi o'r ochr. Lawr a nôl lan. Ac wrth bod chi'n dod nôl lan, os chi'n gallu pwysio'r cliniau mlaen a tynhau cyhyrru'r penôl, mae'n rhoi bach extra I chi wedyn ni. Iawn? Reit, bant â ni. Coesau tyma bach ar led, y cefn yn syth. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn chi. Reit, y symudiad nesaf ni'n mynd I wneud, coesau dal ar led, pengliniau'n soft, bod chi'n jyst yn plygu nhw tyma bach, a ni'n mynd I gylch droi'r cefn sy'n bwysig iawn. Felly, un llaw, un pen ar llall ar y polyn, codwch yr un uchder a'ch sgwyddau, a fi moyn I chi gadw'r cliniau yn gwynebu eisiau ymlaen, trowch I un ochr, nôl i'r canol. Trowch i'r ochr arall, a nôl i'r canol. Iawn? Chi'n barod? Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. A dyna ni, mae'r sesiwn wedi dod I ben. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a welai chi eto cyn bo hir.